Chi sei un campione? Mamma mia! Chi sei un campione? Mamma mia! È un campione! Mamma mia! Chi sei un campione? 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 È un campione! Mamma mia! Che gol! Oh Giorgiano! Che va la show! Mamma mia! Mamma mia! Che cazzo io ho fatto! Maronna! Maronna mia! Maronna mia! Maronna! Caccazza combinata Ma ragazzo questo è un fenomeno Questo è un fenomeno Ma che gollo Porca cazzozza Ma chi è in ziggia? L'hai fatto come faccio in ziggia Ma che gollo Ma che c'è gollo Ma mamma mia come hai visto? Ma che c'è gollo Ma che c'è gollo Lo vesti veramente E' sfuratore Tira a gira Ha preso il panno e andato dentro Ha fatto un tiro della Madonna C'è gollo Sì!